Эва Добрякова ӵошатсконлы рос-прос дасяськиз. Анаеныз ӵош кылбур гожтӥз, удмурт кырӟан дышетӥз. Со сяна, удмурт калык сиён сярчиен нянь пыжиз. Кызьы сое лэсьтоно, шыпытэн милемлы но вераз. Мон лэсьто сярчи нянь. Сярчи нянье пононо пызь, сылал но ву, но и курегпуз, нош пушкесаз пононо сярчи, сӥль, сугон. Тужгес кужмо батыр но мусо чеберай ним понна туннэ куать нылпи садъёсысь покчиос вожвылъяськизы. Быгатонлыкъёссэс нылпиос эктонъёсын но кырӟанъёсын возьматӥзы. Кылсярысь, Максим Аляшев шуланэн пӧртэм крезьгуръёс быдэстӥз, нош Арина Дементьева «Италмас» эктон возьматӥз. Нырысь ик малпасько, что таӵе ужрад обязательно кулэ, малы ке шуоно, нылпиослы сцена вылын возьыны, больше сыӵе адями, калык азьын возьыны, асьсэзэс возьматыны, мар быгато соос, марлы дышо садикын. Асьмеос удмуртъёс, соин ик потэ, чтоб пимы но удмурт кылэз, удмурт традициосты мед тодоз. Туэ фестиваль сизьыметӥзэ радъяське ини, отчы 300 пала пиналъёс пыриськозы. Радъясьёс оско, таӵе ӵошатсконъёс пыр нылпиос удмурт кыллэсь чеберлыксэ валаны дышозы. Фестивальлэн кулэлыкез туж бадӟым. Нырысь ик анай-атайёс адӟо, удмурт кыл кутӥське шуыса, соослэсь, соос пиналъёсы, кызьы шуиськом, ватсаса ресурс кадь луэ, ведь со азинлыко пиналзы мед будоз шуыса. И та конкурсэ пыриськон понна анайёс выль дӥськутъёс вуро шуыса мон тодӥсько. Ну, туж сыӵе престижной, шуод-а, мар-а, конкурсмы луиз ини. Туннэ фестивальлэн нырысетӥ нуналэз ортчиз. Арня ӵоже ужрадъёс Ижкарысь но элькунысьтымы пӧртэм ёросъёсын радъяськозы на. Нош вормисез 18-тӥ коньывуонэ Эшъяськон юртын быръёзы. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.